karbiya phanne him penchoning ridam Mata persi kurnang lang jadi hurthae pie frang Heno asai chavarnang kame asai leklam nang Kasilet pance pajok nang klonang di keruf kamang Klem nang gi chuncheti tang ungaklong pena kemang Ranam ta donji e pan un veji keru kemang Ke chok che keklem tangan che ko bir nang ranam aphan puthot ke meji aphan chardom lo nang ranam aphan solang do karbiya aphan Nelipen choning ridam Arap pen hor pohor lang Biri pen drak ke choakam Chematari no ne frang e somar sumara pan Chingon che jin so sina Latum ka voleng meji aphan Kenang sot kesi kedang Tok burpatek nang jilang Donang jilong le pelang Ban sot ke do akam Pekang rila tum aphan Ariyaro aharchi avdetang Sungkrung ji kari karlan jadi hurtu so karbiyan Hor kejun ajutang unan pan pavilonang Karbi solang doan